Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم القيامة. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, kakak abang, ibu dan bandum yang dimuliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Segenap lapisan untaian puji serta syukur sama-sama kita jatuh kepada Allah. Pada malam yang mulia nyoe, oleh Allah masih memberikan kesempatan kepada kita nyoe sehingga dapat hadir berkumpul di komplek TPA yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak sama sekali untuk mencari, mengharap rida kasih sayang Allah, juga tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, selawat berangkaikan salam tak lupa dan tak bosan kita meminta, memohon kepada Allah agar rahmat dan kesejahteraan selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Nabi geutanyoe yang sangat amat mulia dan agung, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu kita bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar yang mantong na sinubuat di permukaan bumi Allah ni. Yang mulia Teungku Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe, serta dengan jajaran hukumnya, dan tuan lakée maaf Bapak, mana mungkin untuk sebutkan satu persatu mengingat watée dan juga jumlah, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan sedikit pun yang sangat tuan muliakan. Pak Keuchik selaku pimpinan adat serta dengan jajaran adatnya yang ulôn hormati, Ketua Pemuda segenap dengan pemuda dan pemudinya yang ulôn hormati, Bapak Camat yang ulôn hormati, Pak Kapolsek yang ulôn hormati, Pak Danramil yang ulôn hormati, juga Doktor Bedah yang telah berhadir yang sangat ulôn hormati, juga yang mulia, mudah-mudahan beliau dimuliakan oleh Allah dari dunia sampai ke akhirat nanti. Guru kita bersama Abi yang telah berhadir yang sangat-sangat ulôn muliakan. Kemudian juga kami ada yang agama, ibu-ibu dan ibu-ibu wirid Yasin yang ulôn hormati, juga kepada ketua panitia pelaksana beserta anggota yang ulôn hormati, kemudian gurée-gurée ulôn tuan yang akan berhadir, teungku-teungku, abu, abon, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah yang sangat ulôn muliakan. Kemudian kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan yang akan berhadir yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih ulôn tuan, yaitu kepada Ustazah MC yang telah memberi kesempatan bak ulôn tuan untuk dong di Bapak Ibu hana trép meusiat untuk menyampaikan ceramah agama, baik nantinya yang berkaitan dengan Maulid Rasul atau kelahiran baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau yang berkaitan dengan hal-hal yang lain yang biasa geutanyoe udép dengan hal nyang lé Bapak di dalam bumoe nyoe, dan geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Ya, insya Allah, siat-siat akan ulôn sampaikan ubena ileumèe nyang sah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dah ya. Cuma bagi kueh ya. Bagi dia. Bagi dia. Padahai bunoe bagi kueh. Dia nya katro ibu. Nyoe, meunyoe teungoh bagi kueh, hana peue pidato, hana peduli geutanyoe. Hana masalah bagi dia dah, nyang kana bagi dia. Sayang tanyoe likot urat buat mati. Bagi dia dah, bagi dia dah. Bagi apa dia dah. Hana masalah, pending kata siat lagi nyan. Sebab meunyoe, alah, hana payah peugah lé. Aju, bagi ju. Aju, hana peumalèe, bagi ju, nyan mantap. Tak. Bagi ju lé. Dah peulon, break siat, agaknya. Break sebentar, bagi kueh ju, bagi ju kueh lé. Mantong kueh kan, mantong kan? Mantong. Mantong bagi ju nah. Bagi ju. Bapak-bapak, sabar. Wah, nyang teubagi kueh. Ada apa bagi ju lé? Lôn piôh siat, aju. Break. Bagi ju beugèt-gèt bèk geulawa-geulawa. Bagi ju. Bagi ju. Cok je, cok. Tu meunyoe ka lheueh acara kueh gohlom teubagi hana teupajoh. Ha, itu. Jadi leubeh gèt tabagi ju jeuet mangat. Nyang ka meuteumé pajoh ju bèk kalon-kalon lé keunan hana lé. Dah laju keunan lo. Ya. Kenapa? Bèk paksa-paksa, Pak. Slow, slow, slow. Slow. Kenapa? Tanyoe teutap untuk anak trip tanyoe malam nyoe. Sebab meunoe. Keujeuet meunyoe lôn, tanyoe na cit acara idéh ka Masjid Agung. Masjid acara zikir. Sebenarnya itu yang lebih utama sebenarnya. Kan? Tanyoe ka hadir keunoe. Tanyoe ka keuneuk beugeusé ho laén, pih han jeuet. Ya, ya, ya. Oh, jih tenang tau. Tenang. Dah, cuba. Ayo, ayo. Nyoe ibu bapak ya. Nyoe seperti biasanya, sebelum lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh jilèe lôn tuan meulakèe meu'ah, pat silap haba, silap kata, out of control ucapan. Maksudlah maklumlah, maklumlah lidah tiada bertulang. Kadang jeuet keu sakét até, kadang teuk watèe bapak ibu deungoe, teupeue perasaan, kadang watèe kakak abang deungoe, jauh-jauh sebelum hal itu terjadi melalui mikrofon nyoe, leubeh dilèe lôn tuan meulakèe meu'ah. Peue ka ibu bapak peumeu'ah? Alhamdulillah. Nyang keudua, malam nyoe ulang-ulang kaji mantong tanyoe. Sebab u daerah Meulaboh nyoe ibu bapak kon sigoe dua di lôn, kadang mungkin seunugoe baru dua goe. Kadang nyoe nyang keudua, nyoe nyang keuneulheueh kadang. Tadi karena ulang yang dulu pernah sampaikan, anggap adanya sebagai ulang kaji, terutama bagi pribadi ulôn sendiri, yang kedua bagi ibu bapak, abang kakak yang ka hadir dulu. Benar. Kemudian, tanyoe tamulai, di bunoe ka tamulai. Nyoe insya Allah ibu bapak poh 11.30 bèk na lé manusia inoe. Allah ka tahu mandum. Jadi, ini cuplikan kecil tentang sejarah lahirnya Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, di ketika Allah ingin menzahirkan hakikat jasad beliau yang mulia, bak watèe nyan, ibu bapak, Allah pilihlah rahim seorang wanita yang sangat amat mulia yang berada di kota Mekah. Karena orang yang baik akan melahirkan keturunan yang baik. Cit ka meunan nyoe, terutama kepada seorang ibu. Meuteumeung watèe nyan, yaitu Aminah binti Wahab. Kemudian menikahlah Aminah itu dengan Abdullah. Selesai menikah, di malam Jumat di awal bulan Rajab, bak awai bulan Rajab, bak malam Jumat nyan, inan keuh mula pertama berpindahnya nur Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Sebab nur Nabi watèe nyan mantong geupeuduek lé Allah bak Abdullah. Cahayanya yang luar biasa, ketampanannya yang diakibatkan oleh nur nyoe luar biasa. Jadi, bak malam Jumat nyan, kakak ibu, bak malam nyan keuh meupinah. Nyoe kheun lam kitab, apa itu, Bada'i'uz Zuhur itu, kheun meunoe, bak malam Jumat nyan geupinah lé Allah Ta'ala nur Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Bak malam Jumat nyan mula pertama baginda Nabi berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau Siti Aminah. 9 bulan 10 hari Rasul dikandung oleh Aminah. Dalam keadaan Aminah watèe nyan janda. 2 buleuen umu Nabi lam kandungan meuninggai ayah. Kemudian ketika itu Aminah bak watèe nyan umu kandungan beliau 4 buleuen 10 uroe, bertepatan pada malam Senin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah. Ketika itulah Rasul sallallahu alaihi wasallam dilahirkan ke permukaan bumoe nyang fana nyoe. Nan. Jadi Nabi tanyoe lahé Senin, Nabi tanyoe wafeuet Senin cit. Nabi tanyoe Isra wal Mi'raj juga ban lhèe Senin. Peristiwa yang agung yang menggetarkan dunia itu ketiga-tiganya terjadi pada hari Senin. Senin itu hari yang baik, hari yang bagus. Maka jih na puasa tanyoe uroe Senin. Jadi kan, lahé Senin, Isra Mi'raj Senin, watèe Nabi wafeuet juga hari Senin. Tapi kalau geukheun lam saboh riwayat, Nabi meuninggai, Nabi geutanyoe wafeuet, meunyoe bak tanyoe meuninggai, meunyoe bak Nabi wafeuet. Nabi geutanyoe wafeuet nyan bertepatan pada hari Senin, hampir sorenya Nabi ketika wafat, kemudian lheueh nyan Nabi geupeukubu lé para sahabat bertepatan pada hari Rabu. Uroe Rabu baru geupeukubu Nabi. Man trép that Teungku, bapak kuteupeue lalui nyan. Koi deungoe doi lé. Bèk lé tapeutanyong. Tuan nasihat tu. Meuninggai Senin, geupeukubu Rabu. Man jeuet lagèe nyan Teungku, bak Nabi jeuet. Bak tanyoe han jeuet. Pakon bak tanyoe han jeuet Teungku? Karena tanyoe beda ngon baginda Rasul. Rasul geupeumulia lé Allah, maksum beliau, dijaga zahir dan batin beliau. Tuboh Nabi han ipajoh lé tanoh, hana ipeutoe lé ulat, hana idong lalat. Adak 3 minggu hana geupeukubu baginda Nabi, tetap tubuh beliau seperti biasa. Tanyoe ujoe keu prom dua malam, han masak masa boh gampông bèe. Soe tanyoe, soe Nabi, lagèe nyan. Makanya Nabi tanyoe menganjurkan kita itu melakukan, mempercepat, ada beberapa hal yang mesti dipercepat. Beubagah-bagah keu lé Nabi. Pertama, meunyoe ka trok watée seumayang, seumayang laju. Peulom ureuëng nyang ban-ban seumayang. Lagée nyan, meunyoe ureuëng ka biasa, walaupun na watée jaiz, watée tahrim, namun tanyoe ditekankan dalam syariat, meunyoe ka trok watée seumayang, seumayang ju ilée, mangat glah-glah keuwajiban tanyoe. Nah, meunan. Nyoe poh 1 trok watée leuhô umpama, tanyoe woe i lampôh poh 1, meunan lheueh manoe, meunyoe deuk tapajoh bu biôk, pak seumayang ju ilée. Bék tapreh poh 2, bék tapreh poh 3, takot trok jamé meukarat. Hana meukarat deungon jamé, teungku, meunyoe jamé i baroh tanyoe hana meukarat tanyoe, meunyoe jamé di ateueh tanyoe tinggai seumayang tanyoe. Pak Keuchik, trok bupati u rumoh. Paki. Tuti, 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 moto, moto, Pak Keuchik, peue lôn Banda Aceh, si ai dia makan, ai, jeuet, takut seumayang ka hana lé. Umpama nyoe, umpama. Jikon jamé macam-macam model. Le macam i. Jadi lagée nyoe keu meunyoe ka trok watée seumayang, bagah-bagah seumayang. Lagée nyan. Untuk seumayang bagah-bagah. Kecuali tanyoe dalam keadaan musafir. Boleh jamak takhir nantinya. Lagée nyan dah ya. Kemudian yang kedua, kheun lé Nabi tanyoe geuyue peubagah-bagah peue, meunyoe ka na péng nyoe na utang, bayeue utang, bék peudong rumoh ilée. Bék bloe moto ilée. Nyoe tanyoe kon lagée nyan, cit tameu-utang tabloe moto. Mako. Lakée meu'ah, lakée meu'ah, lakée meu'ah. Mutang bak bank bloe moto. Ah, kan? Nyan trok keu biôk-biôk, trok keu biôk-biôk. Nyang ka hana lé péng mupake keu ngon inong. Maka utang buet lah. Mana hom keu teuseurah bak awak nyoe keu. Donya-donya keu meukiamat, oh, donya-donya. Kai nyoe adik-adik lôn nyang muda-muda, dek. Kalau bisa, adik. Ya kan? Itanyoe beutaté pat posisi tanyoe. Imbangi kemauan kita dengan kemampuan. Imbangi kemampuan dengan kemauan dengan kemampuan. Insya Allah aman udép tanyoe. Aman udép tanyoe. Kemampuan tanyoe hana, kemauan tanyoe rayeuk, bék karat, dahulukan kemampuan. Kemauan 10 juta, kemauan Honda baru, bék karat, cok Honda second, mangat cit taék. Walaupun meurujoh-rujoh oli bak jalan lagée nyan. Meunan. Itanyoe umu 40 ka meukawen gohlom, kemudian meunyoe ngon gadih hana meuteumé, kadang 40 manyam atau 10 manyam atau 20 manyam. Tanyoe nyang na jilamé umpama ilée manyam, janda jih ilée dandang nyan. Jih nyan. Hana masalah jih. Nyang pokok jih inong jih nyan. Imbangi kemauan dengan kemampuan. Insya Allah aman. Kemauan tanyoe cit watée-watée mandum. Watée mandum kemauan tanyoe. Tapi imbangi dengan kemampuan kita. Imbangi, insya Allah aman tanyoe. Baik di bidang harta lain sebagainya. Itu, pangkat dan jabatan juga demikian. Kadang-kadang juga demikian. Nak turun juga presiden mandum, nak turun juga. Tapi kemampuan, mandum ureuëng mau ingin menjadi bupati, kemampuan sanggup? Itu. Jadi nyoe adik-adik, cobalah imbangi. Jadi makna jih meunyoe kheun lé Nabi tanyoe, meunyoe ka na péng, meunyoe na utang, bayeue lah. Bayeue laju. Ha. Tanyoe na raseuki biôk, kadang jilamé inong tanyoe tacok, kadang tapulang, pulang laju, keu nyan. Pulang laju, sayang tanyoe. Uroe teuk maté pajan keuneuk seumeubeuet. Ya, ya, pulang laju. Kemudian nyang keulhèe kheun lé Nabi tanyoe, meunyoe teukeudi na aneuk gadih di rumoh ka baligh, na ureuëng teuka jok laju. Hana peue peuteun jameun nyoe. Hana peue peuteun. Tatôb rok keue rok likot iteubi. Akhi yakin kawan, leubeh gét tapeuleueh ju. Na ureuëng nyang agak-agak jih bacut aneuk muda kon nyang galak-galak keu aneuk tanyoe kon ya, kalau aneuk tanyoe jok ju keu nyan. Pasai jok ju peukawen ju keu nyan. Kon jok kacok ju ramé ju. Kawin ju. Ketika akad nikah berlangsung, qabiltu nikahaha bimahrin al-mazkur halan, lôn teurimong aneuk nikah aneuk bapak si pulan ngon jeulamé. 5 manyam, 10 manyam tunai. Saksi sah. Lé kheun sah lé saksi, kewajiban kita seorang ayah terpundak kepada suami. Inoe cuma nyang plueng-plueng dah, inoe jua hana peukara lé dah. Jra tanyoe singoh. Jra tanyoe singoh. Untuk insya Allah kalau sampaikan tentang ini sedikit hana lom biôk je nya. Biôk. Tapi kon Ilôn aneuk lôn Teungku kon hana soe teuka-teuka, Teungku hana soe teuka-teuka. Awak nyan na ureueng teuka padit droe Teungku, ulak mandum Teungku. Lagèe nyoe kakak, meunyoe nyoe jameun bèk meuhai that lé jilamé. Nyoe jameun huru-hara. Kamoe agam kon han kamoe meukawen, nyang mudah-mudahan sép péng. Geuh nyan bèk meuhai.